Eia ka ʻōlelo kūʻauhau no nā hanauna o ʻAdamu, i ka lā a ke Akua i hana ai ke kanaka, ma ke ʻano o ke Akua kāna i hana mai ai iā ia. He kāne lāua me ka wahine kāna i hana ai, hoʻomaikaʻi ihola ʻo ia iā lāua, a kapa ihola i ko lāua inoa ʻo ʻAdamu, i ka lā i hana ai ʻia ai ʻo lāua. 100 makahiki o ko ʻAdamu ola ʻana a me 30, a hānau mai nāna ke keiki kāne i kū iā ia ma kona ʻano iho a kapa akula i kona inoa ʻo Seta. ʻO nā lā o ʻAdamu ma hope mai o ka hānau ʻana o Seta, 800 makahiki, a nāna ma mai nā keiki kāne a me nā kaikamāhine. ʻO nā lā a pau o ko ʻAdamu ola ʻana he 900 makahiki a me 30, a make ihola ia. 100 makahiki a me 15 o ko Seta ola ʻana a hānau aʻela ʻo ʻEnosa nāna. 800 makahiki o ko Seta ola ʻana a me 17 ma hope mai o ka hānau ʻana o ʻEnosa, a nāna mai nā keiki kāne a me nā kaikamāhine. ʻO nā lā a pau o Seta, 900 makahiki a me ka 12, a make ihola ia. He 90 makahiki o ko ʻEnosa ola ʻana a hānau aʻela ʻo Kainana. 800 makahiki a me ka 15 o ko ʻEnosa ola ʻana ma hope mai o ka hānau ʻana o Kainana, a nāna mai nā keiki kāne a me nā kaikamāhine. ʻO nā lā a pau o ʻEnosa, 900 makahiki a me 15, a make ihola ia. He 70 nā makahiki o ko Kainana ola ʻana, a hānau mai ʻo Mahalaleleʻela nāna. Ma hope mai o ka hānau ʻana o Mahalaleleʻela, 800 makahiki o ko Kainana ola ʻana a me ke 40, a nāna mai nā keiki kāne a me nā kaikamāhine. A ʻo nā lā a pau o Kainana, 900 makahiki a me ka ʻumi keu, a make ihola ia. He 60 nā makahiki a me 15 o ko Mahalaleleʻela ola ʻana a hānau aʻela ʻo Iareda nāna. Ma hope mai o ko Iareda hānau ʻana, 800 makahiki a me ke 30 o ko Mahalaleleʻela ola ʻana a nāna mai nā keiki kāne a me nā kaikamāhine. ʻO nā lā a pau o Mahalaleleʻela 800 makahiki a me 95, a make ihola ia. 100 makahiki o ko Iareda ola ʻana a me 62, a hānau aʻela ʻo ʻEnoka nāna. Ma hope mai o ka hānau ʻana e ʻEnoka, 800 makahiki o ko Iareda ola ʻana, a nāna mai nā keiki kāne a me nā kaikamāhine. ʻO nā lā a pau o Iareda, 900 makahiki a me ke 62, a make ihola ia. He 65 nā makahiki o ko ʻEnoka ola ʻana, a hānau aʻela ʻo Metusala nāna. Hele pū aʻela ʻo ʻEnoka me ke Akua. 300 makahiki ma hope mai o ka hānau ʻana o Metusala, a nāna mai nā keiki kāne a me nā kaikamāhine. ʻO nā lā a pau o ʻEnoka, 300 nā makahiki a me 65. Hele pū aʻela e ʻEnoka me ke Akua. ʻAʻole ia i make no ka mea, na ke Akua ia i lawe aku. 100 makahiki o ko Metusala ola ʻana a me 87, a hānau aʻela ʻo Lameka nāna. Ma hope mai o ka hānau ʻana o Lameka, 682 nā makahiki o ko Metusala ola ʻana, a nāna mai nā keiki kāne a me nā kaikamāhine. ʻO nā lā a pau o Metusala, 900 nā makahiki a me 69, a make ihola ia. 100 nā makahiki a me ke 82 o ko Lameka ola ʻana, a hānau aʻela ke keiki kāne nāna. Kapa akula ia i kona inoa ʻo Noa, ʻī aʻela, E hoʻomaha mai ʻo ia nei iā kākou i kā kākou hana ʻana a me ka luhi ʻana i ko kākou mau lima, no ka honua i Iēhova i hōʻino mai ai. Ma hope mai o ka hānau ʻana o Noa, 500 nā makahiki a me 85 o ko Lameka ola ʻana, a nāna mai nā keiki kāne a me nā kaikamāhine. A ʻo nā lā a pau o Lameka, 700 makahiki a me 77, a make ihola ia. 500 makahiki o Noa, a nāna mai ʻo Sema a ʻo Hama a me Iapeta.